No hei, head sõbrad, üle mõne aja taas väike video ülevaade platsilt sellistest tööpäeva meeleoludest, mitte lihtsalt video kokkuvõtetest. Päike paistab, oi, see on hea, et ilm on soodne, sest teha veel üks jagu on, aga nagu näete rohelisest servast, et suurem osa katust on juba vihmakindel, väike lõpp on veel praegult teha. Ja siit ülevalt pool ka, siis on ikka näha, et tõesti ei ole mitte lihtsalt prisent peale tõmmatud, vaid katus on mõnusalt soe ja juba teise pool seina on ilusti sandwichi serv, kui näete sealt paistab, ehk et hoone läheb aina soemaks. Aga eriti head vaated saame täna hoopis siit külje pealt, sest et praegu käib siin tõsine veetrassi ehitus, et saaks uus värske trassi meile kui ka naabritele, kellele peame samuti need asjad ära korrastama. Nüüd, sõbrad, midagi tõeliselt vaatamisväärselt, et kes on mu eelmisi mõnda postitust näinud, siis olen pannud klippi siit või sealt, aga see on nagu suur bassein esmapilgul, kui tegelikult tuleb siis siia selline keldri tagumine sissepääs, mille kohta me oleme öelnud, et see on amfiteater, aga kuna nii oli vaja teha sissepääs, siis me mõtlesime, et miks panna suur raha lihtsalt ühele trepile, et siis natukse laiem astmestik. Aga selleks, et seda saaks teha, siis selleks on kõigepealt vaja välja kaevata ikka tohutu auk. Tänud meestele, kes seda siin teevad ja tänud jumalale, et tõeliselt kuiv ja normaalne ilm on olnud, et siia alla ei ole tekinud basseini, aga mõelge kui lahe. Ühel hetkel suveõhtutel on siin istuda, siia tulevad sellised 50-sendised trepiastmed ja siis sellele seinale, mis on ju sirge pind, on võimalik projekseerida valgust või videot. Seal all, kus tuleb green roomi suur aken, sealt on võimalus tõsta tehnikat välja, panna erinevad soundi asja, nii et potentsiaali vähemalt on kõvasti. Et näete, elu käib, tööd tehakse, vähemalt anname oma parimat jätkuvalt, et ikkagi jõuludel võiksime olla juba siin selles ägedas hoones, nautida seda suurt saali ja siis kohe ehitada täie hooga edasi. Nii, ja siin on siis meie salajane kamber, kus täna ja praktiselt iga teisipäev me käime sellise suurema tiimiga koos plaane pidamas, aga loomulikult kohalik meeskond teeb seda siin palju tihendavini.